Maybe sinning, den yuh end up fi true. Weh yuh seh, seh if nothing go so? Lord God Almighty, Massa. See yah, wi go through some sinting pan Market Road. A God in heaven nuh more mek wi nuh dead out deh. Yuh hear mi tell yuh? Mi and Inez and Beverly a come from Haggerty Market. And memba how dem deh time, yuh know, a di one bus a run, yuh hear? And weh di bus, no, dat deh one a neva Magnet bus, dat deh one a did Bugle Boy. So Bugle Boy bus run one time a morning, one time a evening. Massa, wi lef outta market late, fah wi did deh and sinting nah sell, and wi tell fi wiself seh wi nah come back wid di load inna di basket. So wi a sell wah can sell, and wah cyaan sell, wi a go gi it weh. So wi lef market late hours a evening, late hours a evening, and come out now, Massa. Come outta T Junction, and wi tan up, wi tan up, wi tan up, wi tan up, wi wait, wi wait, wi wait, wi wait. Not a sign of Bugle Boy. So now, wi and dem gyal seh no, wi cyaan tan up inna di open element. Wi haffi go see if wi can go under one shop piazza. So wi tek wi basket dem and sinting and wi find one shop piazza same place did deh, and wi go under di shop piazza deh now, and wi put di basket dem round di shop piazza so now, and wi tek wi caucus bag and sinting and pread pan shop piazza, and wi put wi kata under wi head, and a same place deh so wi lie down, yuh know, because night come down yah now, and yuh start fi hear Peenie Wally and sinting, and critch owl a tear sheet and sinting, and wi seh a deh so wi haffi go tan fi di night. So unu neva fraid? See yah, sah. When time wi ketch bout inna di 12, 1 o'clock bells, wi hear one piece a singing and drumming a come from up di road. Di singing sweety, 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 and mi seh, "Tan, dis yah hours a night. Dat dem nuh suppose to have no crusade and no street meeting and no convention and dem deh sinting a happen." So mi tek time and mi seh to dem gyal seh, mi seh, "Inez, yuh hear one singing?" Inez seh, "Mama, mi deh yah lie down, I hear it too." And mi seh to Beverly seh, "Beverly, yuh hear one singing?" And Beverly seh, "Mi hear di singing too." See yah, sah. When wi lie down deh and peep through di likkle crevice, through di basket, wi see a battalion a man and woman dress up inna white, wid dem head wrap and pencil inna dem head side, and dem have di goat skin drum. See yah, sah. Dem play a piece a bands, just a bugurugu, bugurugu, bugurugu. Suppose yuh hear dem. And dem sing and pass wi under piazza and gone bout dem business. A hold dead dem, yuh know. Dem did a whole time dead weh used to have dem street meeting and have dem likkle service a night time and so forth. Eh? Oh, bwoy, God, I tell yuh. Mi glad mi nuh buss it up yet. Dem deh sinting nah happen again, fah through di whole heap a car weh yuh have pon di road, yuh know. Di whole heap a street light and sinting. A likkle cologne mint mi a mix wid soursop leaf. Yuh want some? No man, mi nuh want no tea. Oh, yuh nuh want no tea? A seh so when time mi been a go a school and mi did pint up a one burying ground and den him tell mi seh mi haffi bite fi mi 10 finger before dem drop off. Den now. From wi a likkle pickney a grow up, Flitters, wi always hear dem talk dis yah story. Seh now, seh, him. Achoo. Dem seh, yes, yeah. Massa, dem seh now seh man duppy and woman duppy and baby duppy did a walk one night. Lord God. So now, dem a walk inna di moonlight, bredda. And dem a sing. A crackers dat, man, Mavis. Dem eat wi crackers now. What a seh? What a tell yuh seh yuh must seh? Beg eat wi crackers, please. Good sir. No, no, beg yuh too. It's please I can have two of the crackers. Please, I can have two of the crackers. Hey. Thanks. That's right. So now, dem a walk and dem a come down inna di moonlight. All di same though, when time people always nyam dem belly full a chew mango and chew sweet sap, and cocoa and old mackerel salt and something, and moonshine, and dem start fi talk fat. A whole heap a fat dem talk, yuh know. Hey! Man duppy, baby duppy, and woman duppy a walk inna di moonshine. And him mean, dem seh him mean, dem a sing, bredda. Don't worry mi son, don't worry mi son, a mama ringy, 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 shut it far down. A mama ringy, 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 shut it far down. See yah so. Dem seh one horse man, him come down yah now pon di horse, bredda. Ride down pon di three duppy dem. And dem seh di horse man tek out him whip and fire di whip, sir. When him fire di whip, di whip mek washaka inna di night. Di woman duppy seh, "Him lick mi baby." Di man duppy seh, "Yuh tan deh ask if him lick mi baby. Him gi mi a lick cross mi clot a crotch, di skin come off." Yeah. What a hit mi to know? Oh, yuh dis come in? What a unu in yah gi Lawton fi pea soup fire now? Yuh know how wi go, how wi always talk story a night time. Den unu see di hours a clock a night. When time mi a lef a now a shop a while ago, 8 o'clock news just done read, yuh know. God a heaven. Den Tommy never know seh a so him late. Come flitter, seh yuh prayers and come go a yuh bed. Tommy never done eat di crackers. Pray, mama. Pray, papa. Pray to God to make me a good likkle child. Good, sir. In my likkle bed I lie. Heavenly Father, hear my cry. Keep me and guide me through this night and keep me safe till morning light. Achoo. Good night, Ma Mavis. Good night, darling. Good night, Pa Clifford. Night, night, mi son. Ma Mavis, mi fraid fi go sleep, mi one. Massa, tap yuh fool. Yuh don't have a striking ting fi fraid a. Mi mek sure seh yuh nuh sleep naked so God angel can visit yuh inna night. And yuh seh yuh prayers, now yuh galang run and galang a yuh bed. Alright, ma'am. Good. Clifford, now dat Flitter's gone a him bed, mi have something weh mi been a go ask yuh fi help mi wid. Mighty God, what never reveal itself inna year happen inna day. Mavis, yuh think a seh a today or yesterday mi a wait pon yuh fi help yuh wid it? Massa, yuh think yuh talk so, yuh move on wid yuh blasted foolishness, fi mi nuh know weh yuh woulda use help mi. Well, yuh nuh know how old a yuh. Mi a fire like a cannon, yuh know. Mi tear sheet, yuh know, Mavis. And di only time mi see fi yuh baggy dem a when yuh put dem pon line. Which is right. And mi have some inna mi hospital bag inna grip. If yuh want, yuh can go up in yah and go look pon dem deh one deh too. Dat wi hold yuh. Yuh see how liberty come through carelessness. That's why when time mi and dem gyal a rook come by inna road, yuh nuh fi seh nothing. Massa, yuh beg yuh move on deh wid yuh blasted foolishness. Forward nothing, forward nothing, left nothing. Yuh hear? So dat nuh worry mi. At least not again. A di Bible and key mi did want yuh fi help mi hold. Because mi know from earth to is third heaven, see a Festus thief mi yogurt. See, that's why mi and yuh cyaan tek tea, because see mi deh yah so a ask yuh fi help wid something and see deh now yuh a go go lay down. Eh? Yuh know how far mi a come from wid dat deh one goat. Every striking goat raise inna dis yah yard a dat deh yogurt have him. Di last time him call a Quay a Tantan Mountain, mi tek mi walking stick and walk go over Uncle Chick dem, because Uncle Chick have one good rammy over deh weh mi did want fi jump him. And mi carry di goat go and carry him come back, and di goat deh yah heavy, him kid. And Festus lef from up a him yard and come down yah come loose mi goat off a tree inna night and carry him go a slaughterhouse, go mek dem kill mi goat and sell it. Yuh hear mi tell yuh? Ebby him kid. A Sayai tell mi seh Kung Fanny tell him seh, Washy bwoy, tell him seh him see Festus week afore last a go inna slaughterhouse wid one black and white goat. Den God a heaven, mi a drop asleep, yuh drop asleep already, Clifford. Den now that is the problem. That is always the blasted problem. For yuh always waan help mi wid something, but as soon as mi ready fi di help, yuh drop asleep. Well, mi a go help miself as usual. Because by di hook or by di crook, mi haffi find out a who thief mi yo goat. Oh, by Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Mackie thief di yo goat. See deh? Nothing. By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Washy thief di yo goat. Nothing. By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Festus thief di yo goat. Kude sah? Kude sah? Kude sah? By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Festus thief di yo goat. A gwine get him tonight, yuh know. A gwine get him good. Yuh watch mi and him. Alright, dem seh yuh fi mek it steady. By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Mackie thief di yo goat. By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Washy thief di yo goat. By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Festus thief di yo goat. Kude sah? By Saint Peter, by Saint Paul, by di true and living God, a Festus thief di yo goat. A di grace a God mek di ring nuh bruk di glass. A Festus thief mi goat. Cah mi nuh idiot. Before cock put on him drawers a morning, mi a find miself down a Festus yard. Master God shoulda gi every striking Christian one bad word. For when mi go down a Festus a morning, I woulda have something fi seh to him. Yuh hear mi tell yuh? Dem lucky seh God save mi. And dem lucky seh I know God. Because if a did when Mavis and Mavis, when mi go down deh a morning and mi dip up underneath di third and fourth generation, him done know a who name Mavis. Almighty God, what a district lock a dis. I hope to God seh dem never molest di poor goat before dem kill him. Dat old brute. That's all a yuh. Dat deh blasted underpants scratches must tear out. Dee Dee haffi in deh. Saviour divine, must Jesus bear di cross alone and all di world go free. Smell deh. God Almighty, Clifford, a must carry yuh a nyam.